Selamat siang semuanya. Iedere goedemiddag. Coba beri salam dulu pada kiri kanan. Geef van jouw buurvrouw, buurman een hand. Senang sekali bertemu dengan Bapak Ibu. Fijn dat ik jullie weer zie hier. Hari ini adalah hari yang sangat spesial, Vandaag is een speciale dag. yaitu Mother's Day. Het is de Moedersdag. Ibu-ibu pasti akan dapat berkat yang ekstra hari ini. De moeders krijgen zeker een extra zegening Luar vandaag. biasa. Dat is geweldig. Mari kita bangkit berdiri. Laten we opstaan. Kita mau mulai dengan doa. Dat we met een gebed zullen beginnen. Bapa dalam surga, kami ucap syukur. Vader in hemel, dank u wel Kami boleh berkumpul tempat ini. dat we hier bij elkaar mogen zijn. Puji namamu Tuhan. Ik prijs uw naam, Heer. Dan kami punya kebebasan. En dat wij ook vrijheid mogen Kami vervoeren. mau lakukan itu dengan segenap hati kami. En dat we dit alles mogen doen met heel ons Dan hart. kau menerima pujian sembahan kami Tuhan. Ontvang onze aanbidding. Dan kau bekerja di tengah-tengah kami ya Bapa. En dat u weer midden ons in bent. Sehingga yang lemah dikuatkan. Waardoor de zwakken sterker worden. Yang sakit disembuhkan De Tuhan. zieken zullen genezen. Kami menemukan pengharapan dalam Engkau. Wij Menemukan pengharapan hebben de hoop gevonden di dalam Engkau. in u. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer. Di dalam nama Yesus kami mulai ibadah kami In de ini. naam van Jezus willen we deze dienst gaan beginnen. Amin. Amin. Iya. Ibu Dewi yang akan memimpin. Haleluya. Shalom broeder en sisters. Shalom. Haleluya. Hoe gaat het met jullie? Goed, Ja, amen. luar biasa. Ja. Wij geloven dat onze Heer Jezus altijd bij ons. Amen. Amen. Halleluja. Nogmaals, gezegend Moedersdag vandaag. Amen. Yes. Wat een speciale dag vandaag. Woe! Halleluja. Wij gaan onze Jezus verhogen. Amen. Amin. Deze middag. Halleluja. Woe! Yes. Woe! Amen. Yes. Yes. De wereld zal het zien, als hij straks op de wolken komt.
Amen. Amen. Maar we hebben het Jezus, koning der koning. Amen. Yes. Halleluja. Amen. Hij is koning der koning. Amen. Woo. King of majesty. Halleluja. You know that I love you. You know that I want to know you so much more than I have before. These words are from my heart. These words are not made up. I will live for you. I will be devoted to you. King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord, just to be with you, my Lord. Jesus, you are Savior of my soul. Jump, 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 jump. And forever and ever I give my presence to you. Jesus, you are Savior of my soul. Jump, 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 jump. And forever and ever I give my presence to you. You know that I love you. You know that I want to know you so much more than I have before. These words are from my heart. These words are not made up. I will live for you. I am devoted to you. King of majesty, I have one desire, just to be with you, my Lord, just to be with you, my Lord. Jesus, you are Savior of my soul. Jump, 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 jump. And forever and ever I give my praises to you. Jesus, you are Savior of my soul. And forever and ever I give my praises to you. Jesus, you are Savior of my soul. Jump, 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 jump. And forever and ever I give my praises to you. Yes, Jesus. Hallelujah. King of majesty. Hallelujah, Amen. Jesus. Amen. Yes. Halleluja. Zijn naam heeft een kracht. Amen. Amen. Zijn naam is genezen. Yes. Zijn naam is leven. Halleluja. Zing met je hart. Aanbid Hem. Aanbid Hem. Geef alles aan onze Heer in deze midden. Amen. Halleluja. Jullie mogen declareren dat Jezus kan ons leven veranderen. Amen. Halleluja. Geen andere naam dan de naam van Jezus. Amen. Halleluja.
speak the name of Jesus, till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Let every stronghold shine through the shadows, burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul afflicted by depression. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine to the shadows. Burn like a Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the
Tuhan, kami mengasihi Engkau Tuhan. Dank u wel, Heer. Dengan segenap hati, dengan segenap kekuatan kami Tuhan. Met heel ons hart en al onze krachten Kami mengasihi Engkau. willen wij hier zijn. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer Vader. Kami mau persiapkan hati kami untuk perjamuan kudus. We willen ons hart voorbereiden voor het avondmaal.
Biar Tuhan kami boleh menerima berkat dari perjamuan kudus ini Bapa. Ja, Heer, dat we ook de zegen mogen krijgen van deze avondmaal. Kami boleh semakin mengasihi Engkau lagi. Dat we mogen zijn, Lebih sungguh-sungguh lagi. dat we nog echt kunnen zijn. Dan kami punya iman yang dikuatkan Dat wij het geloof dat u gegeven hebt, lewat perjamuan kudus ini Bapa. dat het via dit avondmaal zal zijn. Kami berdoa juga yang sakit boleh disembuhkan di dalam nama Tuhan Yesus. We bidden over de zieken die Jezus genezen heeft. Jemaat yang dikasih Tuhan. Mari kita Gemeente persiapkan hati kita untuk die perjamuan geliefde gemeente kudus. van Heer. Laten we het heilige maal beginnen. Mari kita menguji hati kita terlebih dahulu. Laten we u aanbidden Menguji hati kita. en ons hart inkijken. Untuk kita boleh layak untuk terima berkat ini. Of we waardig mogen zijn u te ontvangen. Ya Tuhan, kuduskan dan sucikan kami ya Tuhan Yesus. Ja, Heer, heilig ons, ieder van ons. Karena begitu besar pengorbananmu di atas kayu salib. Dat we u offeren aan het kruis. Dan kami tidak bisa membayarnya Tuhan. En dat we dat ook niet kunnen teruggeven. Semua karena kasih karuniamu. Ieder van ons, Vader. Semua karena kasih karuniamu Tuhan. Alles omdat onze liefde. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Heer. Pada malam waktu Tuhan Yesus diserahkan, Op de avond dat Jezus verraden werd, Dia mengambil roti, nam hij het brood. memecahkannya Hij brak het dan berkata, en zei: inilah tubuhku yang diserahkan bagimu. dit is mijn lichaam die aan u gegeven is. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Doe dit ter nagedachtenis van ons. Tuhan Yesus, Kau telah datang ke dunia ini. De Heer Jezus is op de aarde Kau gekomen memberikan hidupmu, om ons leven te geven. mati untuk dosa-dosa kami. Om onze zonden te verlossen. Sehingga kami tidak perlu lagi mati Tuhan. Waardoor wij ook daarvoor niet hoeven te sterven. Tapi kami boleh hidup. Dat we mogen leven. Hidup di dalam kelimpahan. Leven in overvloed. Hidup di dalam kekekalan. Leven in zegeningen. Dan sekarang kami ada En vandaag, karena Engkau hidup dalam kami. omdat u in ons leeft. Dan kami hidup dalam Engkau Tuhan. En wij in u leven. Hidup di dalam tubuh Kristus. Het leven in uw lichaam. Bersama saudara kami. Samen met ons. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Dan oleh bilur-bilur Tuhan Yesus, Door uw striemen kami telah disembuhkan. zijn we genezen. Kami percaya itu Tuhan. Wij geloven dat, Mari Heer. kita makan bersama-sama. Laten we samen dit tot ons Tubuh nemen. Yesus yang sudah dipecahkan bagi kita. Het lichaam van Jezus die gebroken is voor ons. Mari kita makan bersama-sama Laten dalam we nama samen Tuhan tot Yesus. ons nemen. Demikian juga yang mengambil cawan dan berkata, En zo nam hij ook de beker en zei: "Inilah cawan perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku yang tertumpah bagimu. dit is de beker van het nieuwe verbond die voor u vergoten is. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku." Doe dit ook als een herinnering aan mij. Terima kasih Tuhan Yesus, Kau sudah menumpahkan darahmu Dank u wel, Heer Jezus, dat u uw bloed al heeft vergoten. untuk menyucikan semua dosa-dosa kami. Om onze zonden, alle zonden te reinigen. Sehingga kami boleh menerima pengampunan daripada Bapa. Waardoor wij uw vergeving mogen krijgen. Oleh darah Yesus Kristus, Door het bloed van Jezus Christus. kami boleh bersekutu dengan Bapa. Dat we mogen samen zijn met de Heer. Menjadi anak-anaknya. Dat we zijn kinderen mogen zijn. Tidak ada lagi penghukuman. Dat er geen enkele straf meer. Kami dibenarkan oleh darah Yesus. Wij zijn gerechtvaardigd door Heer Jezus. Semuanya menjadi baru. Ieder die mij aanneemt. Terima kasih buat darahmu Yesus. Dank u wel voor het bloed, Heer Jezus. Mari kita minum bersama-sama. Laten we samen het bloed Darah Yesus yang tertumpah bagi kita. tot ons komen.
Haleluya. Halleluja. Haleluya. Mari kita mengucap syukur Halleluja. Laten we untuk apa yang danken Tuhan Yesus lakukan di atas kayu salib. dat Hij aan ons voor ons gestorven is aan het kruis. Terima semuanya, terima. Ontvang alles wat, Berkat daripada Tuhan Yesus. alle zegenen van Jezus. Kesembuhan, Genezing, keselamatan, redding kasih karunia. en de genade. Terima semua. Ontvang dat alles. Karena di atas kayu salib itulah Want aan het kruis is Hij weer weggewonnen. Dia berkata sudah selesai. En Hij zei, het is volbracht. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Jadikan kami menjadi alat-alat-Mu Tuhan. Dat wij uw kinderen mogen zijn. Bersaksi bagi kemuliaan Dat we uw nama getuigen mogen zijn. di dalam nama Tuhan In de Yesus. naam van Kristus. Jezus. Amin. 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 Beri tepuk Amin. tangan buat Tuhan kita. Een applaus aan onze Heer. Haleluya. Halleluja. Ya, Bapak Ibu bisa duduk. U kunt plaatsnemen. Kami mau berdoa untuk anak-anak muda terlebih We dahulu zullen bidden voor de jongeren. karena mereka akan ke kelas Want ze hebben tersendiri. zo de kinder. De Bapak kami zondagdienst. berdoa buat Vader, anak-anak muda wij Tuhan bidden Yesus. voor de jongeren. Ya, untuk generasi muda. Voor de jonge Biar generatie. tangan-Mu ada pada mereka Tuhan. Dat uw handen over hun mag zijn. Memberkati mereka. Zegen hun, Vader. Mengurapi mereka. Salf hun, Vader. Mempersiapkan mereka. En maak hun bereid. Sehingga mereka menjadi history maker. Dat ze historiemakers mogen zijn. Mereka jadi berkat buat banyak orang. Dat ze Tuhan. een zegen mogen zijn voor heel veel mensen. Kami klaim di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Dat vragen we aan u, Jezus Christus. Amin. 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 Yes. Anak-anak muda ya bisa pergi ke Jongelui, kelasnya. u kunt Selamat siang semuanya Bapak Ibu. ieder weer een goede middag. Bagaimana kabarnya? Hoe gaat het met u? Baik-baik? Ik denk dat het Luar goed. biasa. Haleluya. Ya. Geweldig, dankjewel. Kabarnya saya masih belum 100% fit. Van mij, Asjen dan, ik ben nog niet helemaal genezen. Sejak 2 minggu yang lalu ya sebenarnya. Sinds 2 weken, Terus karena banyak kesibukan dan nggak istirahat omdat terus ik veel te akhirnya druk heb en weinig rust heb, terus-terusan sampai sekarang begini. dat ik tot nu toe steeds bezig ben. Jadi suaranya rada bindeng. Dan heb ik een stem wat een beetje schor is. Iya. Mudah-mudahan Bapak Ibu masih bisa Ik hoop dat mengerti. u mij kan verstaan. Haleluya. Ya. Haleluya. Dan sekarang kita sudah masuk di bulan Mei. Wij zijn nu de maand mei ingegaan. Wow, waktu memang berjalan begitu cepat sekali. De tijd gaat zo hard. Artinya udah 4 bulan. Tahun 2022 sudah berlalu. Dat betekent dat we al 4 maanden in het jaar 2022 voorbij hebben Dan saya gezien. berharap di tahun 2022 ini kita mengalami kuasa Tuhan, berkat Tuhan yang lebih lagi. En dat wij in dit jaar 2022 nog meer zegeningen van God mogen beleven. Masih ada 8 bulan lagi. En nog 8 maanden lang. Dan mari kita pakai waktu yang ada untuk lebih sungguh-sungguh lagi bersama dengan Tuhan. En laten we die tijd gebruiken om nog beter met God te gaan. Haleluya. Halleluja. Amin. Ya, yang berdosa biar berhenti berdosa. Degene die zondig, laten stoppen met de zonde. Karena Tuhan Yesus akan segera datang. Want Jezus komt zo. Jangan sampai kita ketinggalan. Zorg dat je niet achterblijft. Amin. Amen. Ya, dan hari ini saya akan sharing tentang kehidupan. Ik wil vandaag delen over het leven. Apa itu kehidupan? Wat is het leven? Satu pertanyaan yang menarik sekali. Dat is een vraag wat interessant is. Dan kita semuanya hidup di sini ya. Kalau nggak datang ke tempat ini. Ik denk dat iedereen hier leeft. Ya, kalau nggak tidak datang ke tempat ini. Want anders zijn jullie niet hier. Apa itu kehidupan? Apakah itu cuman makan, Wat is het leven? Gaat het om het eten, kerja, werken, tidur, slapen bangun lagi, en weer opstaan makan lagi, en weer eten kerja, en weer werken ya, terus selfie-selfian, en selfie. en dan selfies maken. Terus kemudian begitu terus sampai akhirnya kita menjadi tua. Dus steeds hetzelfde. Kemudian satu hari kita juga akan meninggal. En
Ooit zullen we gaan sterven. Apa itu kehidupan? Wat is het leven dan? Ada 4 hal yang penting yang kita perlu. Er zijn 4 belangrijke dingen die we nodig zijn om af te vragen. 4 pertanyaan yang penting dalam kehidupan. 4 belangrijke vragen over het leven. Dan setiap dari manusia En ieder persoon pasti akan tanya hal ini. zal deze vraag steeds stellen. Sedikit atau banyak. Of het nou minder More of or veel less. is, vaker is. Entah itu di Belanda, Of het nou Nederland is, entah itu di Indonesia, of in Indonesië, di Ambon, Hamburg, ya Ambon, Ambon, di Batak, ya. of in Batak. Pasti akan kepikiran 4 pertanyaan penting ini. Deze 4 vragen zullen zeker bij u opkomen. Entah itu dia orang Kristen atau bukan orang Of Kristen. je nou een christen bent of niet. Entah itu orang kaya atau tidak kaya. Of u rijk bent of niet rijk bent. Pasti akan kepikiran 4 pertanyaan yang penting ini. En deze 4 vragen zullen altijd bij u zeker bij u opkomen. Karena 4 pertanyaan penting ini itu mengejar kita. Want deze 4 belangrijke vragen zal ons achterna lopen. Mempengaruhi kehidupan kita. Het zal ook ons leven beïnvloeden. Mempengaruhi dunia dan politik. En beïnvloedt ook de wereld en de politiek. Dan kita perlu menjawab 4 pertanyaan yang penting ini. En het is nodig dat wij een antwoord hebben op deze 4 belangrijke vragen. Supaya hidup kita puas begitu ya. Waardoor ons leven tevreden zal zijn. Ya, karena kalau nggak bisa menjawab 4 pertanyaan ini nggak lulus, Want als je deze 4 vragen niet kan beantwoorden, zal je niet slagen. nggak naik kelas. Zal je niet overgaan. Ya, jadi ada kekosongan begitu. Er zal een leegte zijn in uw leven. Dan Bapak Ibu ingin tahu apa itu 4 pertanyaan penting dalam kehidupan? En u wil weten wat deze 4 vragen zijn? Ya, Bapak Ibu nggak perlu bertanya, sebenarnya sudah ada di dalam hati dan pikiran Bapak Ibu Je hoeft semua. het er niet af te vragen, want eigenlijk zit het al in uw hart. Dan 4 pertanyaan penting itu adalah En die 4 belangrijke vragen yang zijn, pertama itu, de eerste, who am I? Siapa aku ini? wie ben ik? Ya. Ini pertanyaannya bukan masalah soal, oh saya ini Asian Kurniadi, Maxley, bukan itu. Daar gaat het niet om, ik ben Max of dat is Asjen. Ya, atau kita bisa lihat dari KTP kita, Of we kunnen uit ons bukan itu. paspoort kijken. Tapi lebih daripada itu. Maar het is meer dan dat. Ya. Yang kedua pertanyaannya adalah, De tweede where vraag did I is, come from? waar ben ik vandaan gekomen? Saya ini datang dari mana? Waar kom ik vandaan? Ya. Jangan dijawab dari perut ibu. Zeg, antwoord niet uit de buik van mijn moeder. Ibu, ya memang kita hari ini merayakan Hari Ibu. Dus we hebben vandaag onze moederdag. Ibu itu the real hero. De moeder is een held. Dan tapi ibu itu cuma sebagai alat dari Maar Tuhan. een moeder is meer een instrument. Ya, kita tidak datang cuma dari perut ibu. Dus wij zijn niet alleen maar uit de buik van de moeder gekomen. Jadi dari perut bapak, bukan juga. En nog zeker niet van de vadersbuik. Pertanyaan yang ketiga, Maar de derde vraag is, kalau saya sudah datang, sudah lahir, ngapain saya di dunia ini? de derde vraag is, wel, als je geboren bent, wat doe ik hier? Kenapa saya ada di sini? Waarom ben ik hier? Ya, apakah saya cuma kebetulan ada di tempat Ben ini? ik toevallig hier? Dan itu pertanyaan yang akan terus menghantui orang-orang. Deze vragen zal steeds je achtervolgen. Dan yang keempat, En de vierde vraag, kemana saya akan pergi dari sini? waar ga ik naartoe als ik hier van hier wegga? Saya habis ini pulang ke Aachen ya, tapi maksudnya hidup ini habis ini kemana? Dus ik kan natuurlijk naar huis gaan hierna, maar het gaat erom, wat komt na dit leven? Waar ga ik naartoe? Nah, 4 hal inilah yang perlu kita jawab. Deze 4 dingen is heel belangrijk voor ons. Kalau enggak akan terjadi tragedi dalam kehidupan kita. Anders Tragedi. is ons leven maar een tragedie. Dan kita
yang percaya sama Tuhan Yesus, En wij die in Jezus geloven, kita akan mudah menjawab 4 pertanyaan ini. zullen deze 4 kunnen beantwoorden. Tetapi mereka yang tidak percaya sama Tuhan, Maar degenen die niet in God geloven, mereka yang tidak percaya akan adanya Allah, diegenen die niet geloven, zullen, atau orang ateis, of een atheïst, mereka akan sukar sekali untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan is het ini. heel moeilijk om deze vraag te beantwoorden. Dan coba kita lihat nomor 1. Laten we vraag 1 bekijken. Siapakah aku ini? Wie ben ik? Ya, kita ngaca kan, lihat. Wah, Kan je daar spiegelen? saya ini siapa? Kijken, ik wie ben ik Begitu, dat? ya. Di dalam Efesus 2 ayat 10 In dikatakan, Efezus 2 vers 30 staat, karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya. dus Efezus 2 vers 10 zegt, want zijn maaksters zijn wij in Christus Jezus geschapen om goede werken te doen, die God tevoren bereid heeft, opdat wij daarin zouden wandelen. Siapakah aku ini? Ini bicara tentang identitas kita. Wie ben ik? Dat is onze identiteit. Bukan, oh saya ini seorang pendeta, saya ini seorang dokter gigi. Het is niet, ik ben een geestelijke of een tandarts. Lebih daripada itu. Het is meer dan dat. Dan di sini dikatakan bahwa kita ini buatan Allah. Hier staat dat wij een maaksel van God zijn. Karena kita orang Kristen, kita percaya Omdat wij een christen zijn, bahwa geloven wij segala sesuatu diciptakan oleh Tuhan. dat alles door God geschapen is. Demikian juga dengan kita. Zoals ook wij zelf. Ya, kita bukan diciptakan atau kita bukan dari monyet. Wij zijn niet uit een aap gekomen. Ya. Atau seperti yang saya katakan awalnya, makanya eksistensi tentang Allah itu ada, itu sangat penting sekali. Dus zoals ik al eerder zeg, de existentie, het bestaan van God, dat die er bestaat, is heel belangrijk. Ya, karena ini dasar daripada iman kita. Want dit is de basis van het geloof. Kalau orang Kristen sendiri nggak percaya kalau Allah itu ada, Als een christen niet wil geloven dat God bestaat, jadi apa yang kita percayai dong? wat moeten we dan in geloven? Justru karena kita percaya Allah itu ada, Maar juist omdat wij geloven dat God dan bestaat Dia adalah sumber dari en segala-galanya. Hij de bron is van alles Dialah yang menciptakan en Hij semuanya. heeft alles geschapen, Maka kita bisa menjawab bahwa kita ini adalah ciptaan Tuhan. daarom kunnen wij beantwoorden dat wij een maaksel van God zijn. Dan banyak orang bertanya, Pak Asien, ya, coba buktikan kalau Allah itu ada. En velen vragen aan mij, Pa Asjen, bewijs maar dat God bestaat. Kira-kira Bapak Ibu, orang percaya, bisa nggak menjawab pertanyaan itu? En jullie als christenen of gelovigen, kunnen jullie dat ook beantwoorden? Buktikan kalau memang Tuhan itu ada. Bewijs dat God bestaat. Saya nggak bisa lihat. Ik zie niks. Ik Apa kan yang tidak niet, bisa saya lihat, itu tidak ada. alles wat ik niet zie, bestaat niet. Ya, kamu juga tidak bisa melihat oksigen kan? Maar je kunt ook niet zuurstof zien. Tapi kamu tidak bisa bilang kalau oksigen itu tidak ada. Je kunt dus ook niet zeggen dat er zuurstof bestaat. Coba, banyak orang berkata bahwa dunia ini terjadi karena kebetulan. Vele mensen zeggen ook dat deze wereld toevallig is ontstaan. Karena ada Big Bang. Omdat er een Big Bang is. Boom! Boom. Berapa juta tahun yang lalu. Miljoenen jaren geleden. Kemudian lama-lama kemudian jadi En bagus. uiteindelijk is de wereld gevormd. Kemudian jadi ada kehidupan. Dus en daar was ook leven ontstaan. Bagaimana dari yang tidak ada menjadi ada? Hoe kan dat van iets wat niet bestaat, Cuman gara-gara Big Bang. kan bestaan? Cuman gara-gara Big Bang nggak mungkin. Kan dat door een Big Bang zijn? Ya, itu perlu iman yang lebih besar lagi. Dat is een geloof wat heel groot moet zijn. Contoh, Een voorbeeld. saya perlu mobil baru, Ik heb een nieuwe auto nodig. misalnya. Is een voorbeeld. Ya, tapi karena saya kere,
Omdat ik Tahu kere dan kiri. gierig ben. Ya maksudnya miskin. Oh, Mas belum punya duit. dus arm ben, dus ik bedoel dus geen Saya geld nggak bisa heb. beli mobil baru. Kan ik nog geen nieuwe auto Tapi saya kopen. punya ide. En toen kreeg ik een idee. Wah, saya bawa granat. Ik ga een granaat meenemen. Saya pergi ke tempat rongsokan mobil. En dan ga ik naar een plaats waar ze auto's hebben. Ya, situ kan ada banyak di Maastricht ada nggak ya? Ada ya? Ja, Maastricht bestaat toch ook Ada zoiets? ya. Ya. Terus saya bawa beberapa granat Ik neem een paar granaten mee, karena saya percaya teori Big Bang. want ik geloof in de theorie van de Big Bang. Iya, dari yang tidak ada, bang, jadi bagus semuanya. Dat er van niks is, Ya. door die ontploffing, Tuh, opeens iets ada anders is. rongsokan mobil di situ. En daar opeens zijn er heel veel auto's hier. Dus, en nog een keertje, een granaat. Boom! En dan zei hij boom, Boom! boom, nogmaals boom. Saya tunggu 1 hari, Ik wacht 1 2 dag, hari, 2 3 dagen. hari. Tiba-tiba jadi mobil. en 3 dagen. En Mercedes, bagus opeens sekali. ontstond een Mercedes. Brand new. Een grote, de nieuwste, heel nieuw, Hebat splinternieuw. ya. Dari boom, boom, boom. Alleen door 3 ontploffingen. Jadi ada yang rapi, bagus Dat sekali. is een hele mooie, nette auto. Kira-kira bisa nggak begitu? Bestaat dat? Kan dat? Nggak bisa. Saya Net butuh onmogelijk. iman yang sangat besar sekali. Ik Saya perlu iman yang sangat besar sekali. heb nog een grotere geloof nodig. Nggak mungkin bisa. Het is onmogelijk. Ini smartphone. Oh, een smartphone. Ya. Bapak Ibu pasti punya smartphone toh. Jullie kennen dat? Smartphone ini begitu canggih, Het is heel, luar biasa, een smartphone bagus. is heel mooi, heel geweldig. Apakah ini ada gara-gara kebetulan? Is dit ontstaan door toeval? Di balik semua desain dan juga fungsi yang luar biasa, pasti ada desainernya. Dus, en alle designs, maar hoe mooi het ook is, maar het is altijd weer een andere design. Desainer, ada desainernya yang Oh, dus er is zeker iemand die dat kon ontwerpen. Ya betul lah. Kalau nggak akan Anders tiba-tiba bestaat het niet. tiba-tiba jadi begitu Dat saja. kan niet zomaar ontstaan. Ya, demikian juga dengan hidup kita, En zo is het ook met ons leven. diri kita. Diri kita, Ons lichaam, ons zijn, dunia ini alles, deze yang wereld. begitu teratur, Ook, yang begitu teratur. het is zo, geordend is. Ya, dan begitu indah. En zo mooi is. Setiap pagi matahari terbit dari timur, bukan barat. Elke ochtend komt de zon op van het oosten, niet uit het Ja. westen. Dan besoknya tetap dari timur, nggak En de balik dari volgende barat. dag blijft hij steeds uit het oosten komen. Dan begitu indah sekali. En zo mooi is het. Wow. Ya. Wauw. Jadi nggak mungkin desain yang begitu indah itu cuman gara-gara kebetulan. Dus zo'n designer kan niet zomaar uit een ontploffing komen. Pasti ada desainernya. Er is iemand die dat ontwerpt. Ya. Jadi kita harus bisa menjawab bahwa Allah itu ada. Dus daardoor kunnen we beantwoorden dat God toch bestaat. Sehingga kita ini jadi buatan Allah, ciptaan Allah. En dat wij ook door hem gemaakt zijn. Banyak Door orang hem yang geschapen zijn. Banyak orang yang melihat galaksi, nature, alam semesta. Want de mensen, als wij zien naar de mooie panorama, Ja, de natuur, Galaksi, de ya. galaxie, Mereka universum, merasa dekat dengan Tuhan. dan voel je je dicht bij God. Saya punya teman satu, Ik heb één vriend, ya. Dia datang dari Indonesia ke Jerman naik kapal. die is uit Indonesië naar Duitsland gegaan Tahun met per 50-an. vliegtuig. In de 50e Ya, jaren. karena naik pesawat waktu itu masih mahal. Toen was het met de vliegtuig gaan nog heel duur. Dia datang nggak percaya Tuhan. Hij kwam hier en hij geloofde niet in Di God. kapal itu En in dat vliegtuig, berhari-hari, minggu, dat hij daar vloog, dia melihat, wow, langit, bintang-bintang.
Toen zag hij daar de lucht en de sterren. dia mulai ngelihat dirinya kecil sekali. En toen zag hij pas hoe klein hij was. Dia mulai percaya pasti ada pencipta. En toen geloofde hij, er moet hier iemand die dit heeft geschapen. Amin. Amen. Ya. Karena itu kita harus bisa menjawab Allah itu ada. Daarom moeten we kunnen beantwoorden dat God bestaat. Siapakah aku ini? Wie ben ik dan? Kita ini adalah manusia ciptaan Allah. Wij zijn mensen, geschapen door God. Kita itu juga buatan tangan Tuhan. Wij zijn ook door zijn handen geschapen. Jadi bukan produk massal begitu. Wij zijn niet een massaal product. Kayak misalnya botol Coca-Cola Zoals atau Coca-Cola, auto's. Coca-Cola. Oh, net als Coca-Cola Itu kan bijvoorbeeld. produknya massal. Dat is heel snel achter elkaar flussen. Tapi kita itu bukan produk massal. En Tapi zo'n kita product, itu wij zijn geen massaproduct. buatan tangan daripada Tuhan. Maar wij zijn door God geschapen. Serupa dan segambar dengan Allah. Eenvormig en naar zijn Dan afbeelding. cuman manusialah yang punya spirit. Alleen een mens heeft een geest. Hewan, tumbuh-tumbuhan nggak punya. Een dier of planten hebben geen geest. Makanya kita nggak pernah melihat anjing nangis ke depan bertobat terima Tuhan Yesus. Daarom zien we nooit een hond komen die hier bekeert en met tranende ogen. Ya, terima Tuhan Yesus. En Jezus aanneemt. Nggak, karena anjing nggak punya spirit. Omdat een hond geen geest heeft. Kitalah yang punya spirit. Alleen wij hebben een geest. Dan saya mau mendorong Bapak Ibu semuanya, Ik wil u allen helpen. kalau kita ini punya spirit, Als wij een geest hebben, coba kita belajar untuk bahasa Indonesia itu ngeh sama spirit kita. laten we leren opdat wij begrijpen wat ons geest is. Coba sadari gitu kalau kita itu punya spirit. Wees bewust dat wij een geest hebben. Karena tubuh kita paling sadar kalau kita punya tubuh. Begitu lapar langsung, lapar. Van je lichaam ben je heel bewust, want als je honger hebt, dat voel je dat. Terus jiwa kita juga, En onze ziel, pikiran, ons denken, keinginan, onze verlangens perasaan. en ons gevoelens. begitu disinggung sedikit, wah langsung perasaannya, Als je een beetje aangeraakt wordt, panas di dan sini. voel je het meteen. Artinya kita Ja, punya perasaan, verbrand, perasaannya warm. tersinggung. Maar je bent op de tenen getrapt. Tapi banyak daripada anak-anak Tuhan, Maar heel veel kinderen van God, dia cuman ngeh sama tubuh dan jiwa saja. die zijn alleen bewust van zijn lichaam en zijn ziel. Tetapi lupa kalau kita itu punya roh. Maar ze vergaten dat ze ook een geest hebben. Kita pun juga harus ngeh sama roh kita dan harus bangun roh kita. Wij moeten ook bewust zijn dat we een geest hebben en we moeten dat ook kunnen opbouwen. Tapi itu bukan tema saya hari ini. Maar dat is niet mijn thema van Jadi vandaag. kita adalah manusia, Maar wij zijn mensen, bukan dari monyet. dus niet uit apen geschapen. Yang kedua pertanyaannya adalah, En ten tweede is, dari mana saya datang? waar ben ik vandaan gekomen? Tadi kita sudah juga menjawab, We hebben net gelezen. kita datang bukan dari Big Bang, We hebben net al gezegd dat we niet uit een Big Bang gekomen zijn. tetapi kita datang dari Tuhan. Maar wij zijn uit God gekomen. Dalam Roma 1 ayat 18 sampai 20, In Romeinen 1 vers 18 tot 20. ini tentang bagaimana sebenarnya Tuhan sudah memberikan satu bewijs kepada dunia bahwa Dia ada. Dit is eigenlijk een van de bewijzen dat God ons heeft vergeven dat Hij bestaat. Sehingga orang-orang yang tidak percaya akan adanya Tuhan, sebenarnya mereka tidak bisa lagi untuk berdalih, menolak. Dus eigenlijk is het zo dat de mensen die niet in God geloven dit niet meer kunnen verwerpen. Ya. Dalam Roma 1 ayat 18 sampai 20 dikatakan, En Romeinen 1 vers 18 tot 20 zegt. sebab murka Allah nyata dari surga atas segala kefasikan dan kelaliman manusia yang menindas kebenaran dengan kelaliman. Karena apa yang dapat mereka ketahui tentang Allah nyata
nyata bagi mereka. Garis bawahi kata nyata bagi mereka. Sebab Allah telah menyatakannya kepada mereka. Lewat apa? Sebab apa yang tidak tampak daripada Allah itu, yaitu kuatannya yang kekal dan keilahiannya dapat nampak. Ya, bisa kelihatan kepada pikiran dari karyanya sejak dunia diciptakan. Sehingga mereka tidak dapat berdalih. Dus Romeinen 1 vers 18 tot 20 staat. Want toren van God openbaart zich van de hemel over alle goddeloosheid en ongerechtigheid van mensen, die de waarheid in ongerechtigheid ten onder houden. Daarom dat hetgeen van God gekend kan worden in het openbaar is, want God heeft hun geopenbaard. Want hetgeen van hem niet gezien kan worden, zijn eeuwige kracht en goddelijkheid wordt sedert de schepping der wereld uit zijn werken met het verstand doorzien, zodat zij geen verontschuldiging hebben. Dan mereka tidak bisa berdalih lagi. En ze kunnen daar niets tegenwerken, Nanti dalam tegenspreken. pengadilan Straks op de beoordeling, Tuhan akan vooroordeling, katakan, als Jezus terugkomt. lewat ciptaanku dan karyaku engkau bisa melihat bahwa aku ini ada. En door de schepping, wat hij gedaan heeft, kunnen we pas zien wat wij niet zien. Bapak Ibu, kalau engkau percaya Allah itu ada, Als wij geloven wat God zegt, maka itu akan mengubah hidup kita. dat zal de wereld veranderen. Maka kita akan mulai berpikir, kalau Allah itu ada, artinya saya harus kenal dia dong. Dus zo beginnen wij te denken, want God bestaat. En daardoor moeten we hem kennen. Kalau dia ada, artinya saya harus juga punya hubungan sama dia. Dus als hij bestaat, dan moeten we ook een relatie hebben met hem. Kalau dia ada, artinya dia yang menciptakan, dia yang lebih besar daripada saya. Saya harus juga tunduk sama dia. En als hij bestaat en hij is veel groter dan ik, dan moeten wij mij onderwerpen aan hem. Dan saya nggak bisa hidup sembarangan. En Saya tidak bisa hidup sembarangan. En ik kan dus zo niet leven anders. Ya. Dan dari mana kita datang? Waarvan kunnen we Kapan weten? kehidupan itu ada? Wanneer is het leven, bestaat het leven? Banyak orang berkata bahwa kehidupan dimulai ketika kita lahir. Velen zeggen, het leven begint bij de geboorte. Brojot. John. Ya. Dan zei je, oei. Nah itu kehidupan dimulai. En dat betekent dat daar begint het leven. Tetapi beberapa politik berkata, politiker, Enkele politicus zeggen, kehidupan itu dimulai dari perut ibu. maar het leven begint uit de buik van de moeder. Sudah beberapa minggu. Na enkele weken. Makanya mereka mengizinkan aborsi. En daarom geven ze toestemming voor abortus. Karena sebelum beberapa minggu itu cuman seonggok daging, jadi nggak apa-apa lah dibuang, dikuret nggak apa-apa. Want ze denken, de eerste weken is het maar een stukje vlees, dan heeft helemaal geen betekenis meer. Iya toh? Ya, saya nggak Zo is tahu het. hukum di Belanda ini gimana. Maar ik weet niet hoe het in Nederland is. Tapi orang-orang yang pro-life Dus de mensen van de pro-life, itu berkata kehidupan dimulai ketika sel pria dengan sel wanita ketemu. dus het leven begint wanneer de man en de vrouw bij elkaar komen. Pada waktu conception. Bij de conceptie, bij de bevruchting. Ya. Nah itu sudah kehidupan. En dat is het leven. Betul. Zo is het. Tetapi coba kita dengar apa kata Tuhan. Maar zullen we kijken wat God zegt. Pencipta kita. Onze schepper, Pemberi kehidupan. die ons het leven heeft Dan gegeven. dia berkata jauh sebelum sel pria sama sel wanita ketemu, kehidupan sudah ada. En hij zegt, lang voordat de cel van de man en de vrouw bij elkaar komen, is het leven er al. Dalam Yeremia 1 ayat yang kelima. En Jeremia 1 vers 5 zegt, Sebelum aku membentuk engkau dalam rahim ibumu, aku telah mengenal engkau. Dan sebelum engkau keluar dari kandungan, aku telah menguduskan engkau. Aku telah menetapkan engkau menjadi nabi bagi bangsa-bangsa. dus Jeremia 1 vers 5 zegt, eer ik u vormde in de moederschoot, heb ik u gekend. En eer gij voortkwam uit de baarmoeder, heb ik u geheiligd. Tot een profeet voor de volkeren heb ik u gesteld. Dan kata yang sangat luar biasa ini adalah kata sebelum. En het geweldige woord hiervan staat voordat ik. Sebelum kita keluar dari kandungan ibu kita, Eer dat ik eruit kom
de moeder, aku sudah menguduskan kamu. heb ik je al gevormd. Sebelum sel pria sama sel wanita sudah ketemu, Voordat de cel van de man en de vrouw bij elkaar komen, Tuhan bilang, sebelum itu aku sudah kenal kamu. zegt God, daarvoor heb ik je al gevormd. Nah lu, jadi kita Dus- itu sebelum di dalam kandungan ibu kita di mana dong? Dus waar waren wij voordat wij in de schoot van de moeder, van onze Karena moeder Tuhan zijn? bilang, aku sudah kenal kamu. Want God zegt, ik heb je al gevormd. Contoh nih ya, Een voorbeeld, Asien Kurniadi. Asjen, Ya. Saya lahir tahun 1967. ik ben in 1967 geboren. Iya. Dan kemudian papa mama saya, mereka yang membuat saya. En mijn vader en moeder, die hebben mij gemaakt. Ya toh. Sel pria dan sel wanita ketemu. De cel van de man en de vrouw, die kwamen bij Dan elkaar. mama saya mulai mengandung toh. En mijn moeder begint zwanger te Tapi raken. Tuhan bilang sebelum sel pria dan sel wanita ketemu, aku sudah kenal Asien Kurniadi. Maar het woord van God zegt, voordat de cel van de man en de vrouw bij elkaar komen, heb ik jou al gekend. Saya tanya sama Tuhan, kenal dari mana Tuhan? En dan vraag ik aan God, waar heb Aku je kan mij belum gekend? ada. Want ik besta toch Ja. nog niet. Kan selnya belum ketemu. Want de cellen hebben toch nog niet elkaar gezien. Tahu Of, dari mana Tuhan saya? hoe weet u dat dan? Tahu dari mana Asien Hoe kent u Kurniadi? mij? Dalam pikiran Tuhan. Dat is onze logica. Gedachten. Gedacht, ya. Dalam pikiran Tuhan. Onze gedachten. Karena contoh ya, Omdat, mikrofon. bijvoorbeeld, een microfoon. Mana yang duluan? Wat is eerder? Produknya duluan atau tujuannya yang duluan? Het apparaat of het doel van het apparaat? Wat was eerder? Ngerti nggak pertanyaannya? Begrijpt Ngerti u ya? mijn vraag? Karena ini udah jam-jam ngantuk ini kan. Er zijn mensen die misschien slaperig zijn, die zeggen me ja. Mana yang duluan? Wat is als eerste? Produknya duluan Is het product nummer 1 atau tujuannya yang duluan? of het doel Ada. ervan nummer 1? Tujuannya. Wih, Het doel hebat, is pintar. als eerste. Wow. Ya. Geweldig. Karena tujuannya ada dulu. Want het doel bestaat al. Jadi ada orang yang berpikir, Er is een persoon die Yang hierover lihat- nadacht. pendeta khotbah. Terus orang pada nggak kedengeran gitu. Ya. Terus kemudian orang itu mulai pikir, gimana ya saya menciptakan satu alat. En deze persoon denkt van, Ya. ja, hoe moet ik dat apparaat gaan Si pendeta kalau vormen? khotbah, Hoe kan ik dat gaan walaupun suaranya serak-serak, iemand die een schorre batuk-batuk, stem hebben. Maar hoe kan tapi ik semua dat orang nou, sampai ke belakang bisa dengar. hoe kan ik nou duidelijk maken? Dia pikiran tujuannya dulu. Hij bedenkt eerst wat zijn doel is. Begitu dia punya ide itu, En op dat moment dat hij het idee dia heeft, akan eksperimen. dan kan hij dat gaan experimenteren. Dia akan coret-coret. Hij gaat dat ontwerpen. Ya, dia akan mulai eksperimen. Akhirnya jadilah En uiteindelijk heeft hij het produk ini. antwoord gevonden. Tada! Nou, en dit is dan geworden. Ya. Jadi tujuan terlebih dahulu, Dus het doel is baru menyusul produk. eerst en daarna komt het product. Semua begitu. Bij alles. Ya. Demikian juga dengan kita. Maar zo ook met ons. Kita ada di dunia ini Wij zijn ook al daar. bukannya kebetulan, Dus we zijn er niet toevallig. tetapi ada tujuan terlebih dahulu. Maar er is een doel van God. Tuhan sudah mikir, God heeft al over nagedacht. saya mau ada gereja di Maastricht dan di Aachen. God denkt, ik wil een kerk hebben in Maastricht of in Aken. Saya mau ada bendahara di Maastricht. Ik wil dat in Maastricht een penningmeester is. Kemudian Tuhan berpikir, oh saya akan ciptakan Max. En toen dacht hij, ik ga Max schapen. Saya akan ciptakan Asien Kurniadi. En ik zou ook Asjen Jadi scheppen. tujuan terlebih dahulu. Dus het doel was er. Kemudian Tuhan berpikir, En omdat God gedacht heeft, coret-coret mungkin. hij maakt dus een ontwerp. Dan kemudian diciptakan.
En toen heeft hij dat geschapen. Iya. Jadi bukannya kita lahir jebret gitu ya, brocot. Dus gaat dus niet omdat we zomaar geboren zijn. Brr, Kemudian Tuhan baru mikir, ini anak diapain ya? en dan gaat God denken, wat doe ik met hem? Jadi apa dia? Aduh, Wie zal dat udah zijn? lahir nih sekarang, udah lahir. Die is al geboren. Bapak Ibu tahu? Weet u? Setiap hari berapa ribu bayi yang lahir? Weet u hoeveel duizenden baby's per dag geboren worden? Ratusan ribu seluruh dunia. Honderdduizenden. Bisa Over de bayangin hele nggak? wereld. Bisa bayangin nggak? Kan je je voorstellen? Kalau mereka lahir, terus kemudian Tuhan nggak tahu tujuannya apa? Stel je voor dat ze geboren worden en God weet niet wat voor doel zij ermee heeft. Wah, malaikat pada rame tuh. Dus als, wat moeten ze Engel, zeggen? ya. Pada rame, lapor. Bapak, itu di India udah lahir udah berapa banyak? Di Indonesia juga, wah. Di Cina, wah. Di Belanda nggak terlalu banyak sih, tapi ada juga yang lahir. Ja, de mensen raken druk van wat moet ik met deze mensen? Overal ter wereld zijn er mensen geboren. Setiap hari itu ratusan ribu bayi lahir. Elke keer weer honderdduizenden mensen, Bapak, baby's. Tuhan, ini mereka tujuan hidupnya apa nih? En dan zouden mensen zeggen, Heer, wat is het doel van Terus deze kemudian alles? Tuhan bingung, garuk kepala, apa ya? En dan zegt God, Udah ja, mereka wat? jadi supir taksi semuanya. En dan zegt God, laten we allemaal taxichauffeurs Yang worden. besok lahir jadi apa? Oh, jadi tukang cendol. En die van morgen, die zal iets anders worden. Enggak kayak begitu. Zo gaat het niet. Tuhan sudah pikirkan betul-betul. Het is al ontworpen door God. Kita bukan produk massal, God heeft het al klaar. tetapi Heeft een doel. Masterpiece. Hij heeft de masterpiece. Yeremia 1 ayat 5 Er staat in Jeremia 1 vers 5. dikatakan Yeremia sudah ditetapkan Tuhan jadi bangsa-bangsa. Itu spesifik buat Yeremia. Het is specifiek voor die persoon dat hij voor de volkeren al heeft gesteld. Spesifik buat Yeremia. Specifiek voor die persoon van Jeremia. Tapi yang lainnya Tuhan sudah kenal kita sebelum di dalam rahim dan sebagainya. Itu semuanya buat kita. Betul. En van de rest, God heeft eigenlijk al een doel voor ons leven. En hij zei, dat is voor ons, voor jezelf. Ya, karena saya sekalian menjawab pertanyaan nomor 3, ya. En Why dus- I am here? En dit is ook de derde vraag, waarom ben ik hier? Ya. Dari ayat yang sebelumnya kita sudah baca, Efesus 2 ayat 10, Dus wat we net gelezen hebben van Efezus 2 vers 10. makanya di sini ada katakan juga, ya, Hier staat, kita untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. om het goede werken te doen die God tevoren bereid heeft. Jadi Tuhan sudah punya tujuan sebelum Dus God heeft daarvoor al een doel. sebelum kita lahir. Voordat wij geboren zijn. Tujuannya itu sudah ada, panggilan Tuhan itu Dus sudah ada. het doel, de roeping van God is er al. Jadi kita nggak perlu buat-buat sendiri. Dus het is niet nodig om zelf iets te ondervinden. Untuk tahu tujuannya hidup kita, Om te weten wat het doel is kita van uw juga nggak bisa leven. tanya sama papa mama. Wij kunnen dat ook niet. Waarom? Tanya kepada papa dan mama. Oh, we kunnen ook niet naar onze vader of moeder vragen. Karena papa mama cuman taunya ya mereka melahirkan kita. Dus de vader en moeder weten alleen dat ze jou gevormd hebben. Tanya sama penciptanya. Want hij heeft het geschapen. Seperti kayak mikrofon ini. Zoals hoe de microfoon is geschapen. Misalnya mikrofon ini, Bijvoorbeeld, dia nggak tahu siapa dia. je weet niet wie dat is. Saya ini siapa ya? Dan zeg je, wie ben jij? Kok panjang-panjang begini gitu ya. Saya ini siapa ya? Wie is het? Ya, kemudian dia cari, terus kemudian dia ketemu sama hammer. En? Hammer itu apa? Martil. Hij zoekt en dan vond hij iemand, Ya, kenalan. een kennis. Ya, nama kamu siapa? En die vraagt, hoe heet je? Wie ben je? Nama saya Hammer. Ik heet Hammer. Hamer. Martil. Oh ja, Hamer. Hallo. Ja, Hamer. Ya, kalau kamu siapa? En wie ben je? Hoe heet jij? Om, saya juga nggak tahu om, saya siapa. Ik weet ook niet hoe ik heet. Oh, kamu nggak tahu kamu siapa?
Oh, weet je niet wie je bent? Kalau kita nggak tahu kita siapa, Als je niet weet wie je bent, tragedi dalam hidup kita. dat is een tragedie. Terus kemudian, saya ini hammer. Ik ben een hamer, zeg je dan. Kenapa Om bisa bilang Om itu hammer? Waarom zeg je dat je een hamer bent? Saya bisa pantek-pantek. Omdat ik kan hameren. Tek, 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 Je tek. kan Nih, lihat spijkers nih, hameren. paku nih, cetek. Nih paku nih, cetek. Dat is een Nih paku, cetek. Dus Ja. ik kan iedere spijkers gaan dichtslaan. Kamu bisa nggak? Ken je Mantek? dat? Rasanya saya juga bisa mantek. Oh, ik kan dat ook. En dan begin je dan hiermee. Duk. Artinya En- kamu juga hammer. Dus Oke? je bent ook een hamer. Ya, dia menemukan identitas yang salah. En hij vond dat hij hetzelfde is. Ya, karena dia tidak tanya sama penciptanya. Omdat hij denkt omdat hij niet vraagt wie aan zijn schepper, wie Karena dat dia is. cuma ngikut-ngikut orang lain. Hij doet maar mee met mensen. Ketemu hammer, dia menganggap dirinya hammer. Dus als hij een hamer tegenkomt, voelt hij zich ook een hamer. Dia ke dapur, ketemu ulekan, dia anggap dia En juga als ulekan. hij naar de keuken gaat, dan is hij een... wat Apa doen itu dat? ulekan Een, bahasa Belanda itu apa ya? Waduh, susah juga. wat heet dat? Zo'n ding. Ulekan. Tanya sama Tuhan, Vraag pencipta altijd kita. aan God, Karena jouw dia schepper. sudah mempersiapkan sesuatu sebelumnya. Want hij heeft alles al voorbereid van tevoren. Dan dikatakan dia mau supaya kita itu hidup berjalan di dalamnya. Want hij verlangt dat wij wandelen in wat hij gedaan heeft, wat hij Amin. gedacht heeft. Dan saya percaya setiap daripada kita di sini En ik weet dat ieder van ons hier lahir bukan kebetulan. niet toevallig geboren zijn. Mungkin kita berpikir demikian. Misschien denken wij zo. Saya ini cuman karena kebetulan. Dat denk je misschien dat ik ben maar Mama, toevallig hier. papa saya sebenarnya sudah program KB. Want mijn, KB itu apa? Keluarga berencana. mijn vader heeft al een gezinsplanning gedaan. Saya ini apa ya, kepleset lah misalnya gitu ya. Ik ben uitgegleden. Enggak. Maar zo is het niet. Tuhan punya rencana sebelumnya. Maar God heeft al een plan van jou. Dan saya percaya En ik geloof semua punya rencana yang luar biasa. dat God een plan heeft met Kita jullie tidak perlu allemaal. meniru-niru dari Een orang lain. geweldig plan. Amin. Amen. Ya. Dan yang keempat, De vierde vraag. ya, waktunya sudah habis. Kemana eens, kita akan pergi? Waar ga ik hier dan naartoe? Heen. Ini bicara tentang masa depan kita. Het gaat over onze toekomst. Bukan cuma 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun. Het gaat over 5 jaar, 10 jaar. Tetapi juga sesudah kita hidup ini, Maar het gaat ook om Apa? na dit leven. berikutnya. Wat is daarna? Apakah masih ada sesuatu sesudah ini? Maar is er nog iets na dit leven? Apakah sesudah mati itu sudah selesai Is semuanya? het alles afgelopen dan na je dood? Pasti tidak. Zo is het niet. Ya. Nah, pertanyaan ini yang menghantui saya waktu saya masih 6 tahun. Deze vraag heeft mij achtervolgd toen ik nog klein was. 6 tahun. 6 jaar was. Sekarang saya 6 lebih lah ya. 6 plus. En dan- oh. Saya nggak bisa tidur Ik kan daarvoor niet slapen. karena saya berpikir, Want ik blijf daarover saya nadenken. kemana? Waar ga ik naartoe? Kalau saya jatuh tidur, Als ik val, Ja. val itu slaap. saya kemana? Waar ben ik dan? Memang berikut besok paginya saya bangun. Maar het is zo. Tapi kalau saya nggak bangun gimana? De volgende ochtend ben ik Ja. wakker. Maar waar ben ik dan als ik niet Oh, wakker ben? ngeri kan? Kalau saya nggak bangun. Het is toch griezelig als ik niet wakker word? Dan saya juga nggak tahu kemana. Maar ik weet niet, je weet niet waar je bent. Saya tanya sama papa mama saya. Ik had mijn ouders gevraagd. Pak, ma, kalau saya tidur kemana? Maar moeder, waarom ga ik naartoe? Lu nggak Naar kemana-mana, het lu di leven. situ aja. Kamu nggak kemana-mana, kamu di situ Oh, aja. je gaat nergens naartoe, je blijft hier. Iya, papa mama saya nggak ngerti. En mijn ouders Ja. geloven dat niet. Saya ketakutan. Of begrijpen dat niet. ketakutan. En ik bleef bang Dan angstig zijn. karena itu kemudian saya mencari door deze vraag dan saya menemukan dalam Tuhan Yesus. heb ik gezocht naar het antwoord. En Itu zo heb ik kesaksian Jezus singkat. ontmoet. Nanti kapan-kapan Gevonden. yang lebih lengkap lagi gitu ya. Later zal ik wat meer over hebben. Tapi semua daripada kita, Maar ieder van ons, entah dia kaya, entah dia itu hebat, of die het al rijk is of niet,
pasti akan bertanya, kemana saya akan Zal pergi? zeker afvragen waar je naartoe gaat, naar de dood. Dan hal yang salah tentang kematian adalah, Een verkeerd idee over de dood is, yang pertama, kalau kita mati, kita selesai. ten eerste, als we dood zijn, dat het alles afgelopen is. Udah, game over, udah selesai. Dus niks meer. Yang kedua, En ten tweede, oh kalau kita mati, kita jadi ghost, gentayangan. en als we gestorven zijn, dan zijn wij een geest, een spook. Spook. Een spook. Itu juga nggak benar. Dat is ook niet goed, niet waar. Ya. Ada lagi yang berkata, oh kalau kita mati, En de ander zegt, als we dood zijn, kita itu akan reinkarnasi. als we dood zijn, worden we gereïncarneerd. Kalau kamu hidupnya baik Als saat ik ini, goed geleefd heb, maka nanti di reinkarnasi hidup berikutnya kamu jadi orang yang lebih terhormat gitu ya. dus als je een goed leven hebt gedaan en je bent gereïncarneerd, zou je misschien nog een hogere persoon worden. Tapi kalau kamu hidupnya saat ini jahat, Maar als je niet goed bent in nanti je waktu in dit leven, reinkarnasi di hidup berikutnya, oh kamu jadi cacing. dus, dan zou je een konijn worden Hah. als je gereïncarneerd wordt. Tetapi kita tidak percaya tentang reinkarnasi. Maar dat geloven wij niet in reïncarnatie. Karena firman Tuhan berkata dalam Ibrani 9 ayat 27. Want het woord van God zegt in Hebreeën 9 vers 27. Sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali. En zoals het mensen beschikt is eenmaal te sterven. Bukan 2 En kali, 3 kali, 4 kali. Dus niet 2 keer en niet 3 Di keer. hidupnya juga cuma sekali, matinya juga sekali. Dus eenmaal te sterven en daarna het oordeel. Jadi nggak ada reinkarnasi itu. Dus er is geen reïncarnatie. Habis mati langsung dihakimi. Na de dood word je beoordeeld. Word Kita je geoordeeld. semuanya akan menghadap tahta penghakiman. En we zullen dan daarna voor de troon van het oordeel komen. Cuman beda, tahta penghakiman orang yang berdosa sama orang yang sudah diselamatkan beda. Het is verschil tussen de troon van de oordeel van mensen die slecht geleefd hebben of goed geleefd hebben. Beda. Het is anders. Bedanya apa Pak? Wat is het verschil? Coba lihat lagi YouTube tahun lalu. Kijk maar Pelajarannya. in YouTube van vorig jaar. Penghakiman Allah. Dus over de oordeel. Iya. Dan setiap orang Kristen harus tahu itu En bedanya. ieder christen moet het kennen. Tapi Het yang verschil. paling penting adalah Maar het belangrijkste is, kalau sekarang ini kita hidup bersama dengan Yesus Kristus, het belangrijkste is als we nu op dit moment Jezus samenleven, maka nanti di dalam surga, di dalam kekekalan kita akan hidup juga bersama dengan Tuhan Yesus. dan zullen we straks ook na de dood samen met Jezus leven. Tetapi kalau di dunia ini saat ini Maar als het leven van nu, op dit moment, kita tidak mau hidup bersama dengan en wij niet Yesus, met God willen, met Jezus willen leven, ya, maka itu berarti bahwa kita juga di dalam kekekalan tidak mau hidup bersama dengan Yesus. dan wordt er ook zo gemaakt dat wij niet met Jezus samen zullen leven Artinya na apa? de dood. Kita akan terbuang di dalam neraka selama-lamanya. En dat betekent dat we weggegooid worden voor altijd. Saat ini kita mau hidup bersama Yesus atau tidak bersama Yesus? Of we nu, op dit moment, met Jezus of niet willen leven. Oh, saya hidup sama Yesus, Pak. Ik wil met Jezus leven, vader. Saya ke gereja. Ik ga toch naar de kerk. Saya tidak tanya ke gereja atau tidak ke gereja. Ik vraag dat niet of jullie naar de kerk gaan of niet. Ya. Karena kalau kita tiap hari ke McDonald, Want als we elke dag naar McDonald's gaan. itu tidak menjadikan kita jadi Big Mac. Jadi? Big Mac. Oh, zullen we geen Big Mac worden? Ya. Kita tiap hari ke gereja, tiap minggu ke gereja, tidak otomatis kita menjadi orang Kristen. Dus als we elke dag naar de kerk gaan, zijn we automatisch een christen. Tetapi lihat hati kita. Maar kijk naar je hart. Lihat hubungan kita dengan Tuhan. Kijk naar je relatie met God. Bener ada apa enggak? Is het zo? Jangan cuman Je moet echt uit je hart bibir zijn. doang. Dat is niet alleen lippendienst. Nanti yang masuk surga cuma bibirnya doang. Dus als je in de hemel bent, dan zijn het alleen maar je lippen. Di surga, wih banyak bibir. Dan zie je in de hemel alleen maar lippen.
tapi dari hati, segenap hati. Maar het kita, gaat om je sungguh-sungguh. hart. Amin. Amen. Ya. Karena Tuhan berkata dalam Yohanes 5 ayat 24. Want God heeft gezegd in Johannes 5, vers Tuhan Yesus 24. yang berkata. Dus Jezus zegt dat. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa mendengar perkataanku dan percaya kepada Dia yang mengutus aku, ia mempunyai hidup yang kekal dan tidak turut dihukum. Haleluya. Sebab ia sudah pindah dari dalam maut ke dalam hidup. Dus Johannes 5, vers 24 zegt: Voorwaar, voorwaar, ik zeg u, wie mijn woord hoort en hem gelooft, die mij gezonden heeft, heeft eeuwig leven en komt niet in het oordeel. Want hij is overgegaan uit de dood in het leven. Ini janji Tuhan Yesus. Dit is de belofte van Jezus. Kita barang siapa mendengar tapi juga percaya. We hebben het gehoord, maar ook geloven. Dan kita punya hidup yang kekal, En zo hebben we ons eeuwig leven. tidak turut dihukum. Dus zou ook niet mee gestraft worden. Tak akan menghadap tahta pengadilan, Dus niet voor er is wel een oordeel, bukan untuk hukuman. maar niet om geoordeeld te worden, Tapi om niet mendapat gestraft te worden. Pahala, Maar, pahala, upah. maar dat is om je loon te krijgen. Kenapa? Karena kita sudah pindah dari maut ke dalam hidup. Waarom? Omdat wij al overgegaan zijn van de dood in het leven. Kematian itulah yang benar-benar apa ya? Kita bisa lihat orang itu benar-benar sejauh mana dia percaya. Wij kunnen, want de dood is, we kunnen zien dat iemand echt gelovig atau is. tidak. Gelovig is of niet. Ya. Karena saya seringkali melayani orang di dalam kematian. Dus ik zie dat vaak met de bediening van mensen die sterven. Dan puji Tuhan. En Ya, prijs de Heer. sampai sejauh ini saya berhasil, bukan gara-gara saya, tapi berhasil membawa mereka semuanya terima Tuhan Yesus. Maar prijs de Heer, het is mij gelukt niet door mijn eigen kracht dat ik die mensen tot geloof kan brengen. Ada yang sebelumnya beberapa jam sebelumnya, sebelum beliau meninggal. Zelfs zijn er mensen die een paar uur voordat ze sterven Jezus hebben aangenomen. Saya berhasil sharing tentang Tuhan Yesus Kristus. Het is mij gelukt om over Jezus te delen. Kalau pengalaman saya, penginjilan orang yang mau mati itu cukup gampang. Want voor naar mij is een evangeliseren van iemand die doodgaat makkelijker. Karena dia udah kecium bau kubur. Omdat die al de dood ruikt. Dia udah kecium bau kekekalan. Bouw. Kekekalan, eeuwigheid. Hij ruikt al de eeuwigheid. Tinggal kita kasih tahu kebenarannya. En door hem of haar te laten weten, Orang ini ketakutan setengah mati. deze persoon zal heel angstig zijn. Saya mau kemana? Saya gimana ini? Waar moet ik naartoe? Waar ga ik naar? Wat gebeurt met mij? Kemudian kan Bapak sudah pergi ke gereja. Want Bapak sudah pergi ke gereja. u bent toch al naar de kerk? Ke kerk ya. Ja. Ya. Tapi dia belum benar-benar percaya. Maar hij is wel naar de kerk gegaan altijd, maar nog niet Saya echt gelovig. pastikan lagi, Bapak harus percaya sama Tuhan Yesus. Maar je moet bewust zijn, je moet echt geloven in de Heer Jezus. Ya. Dia ketakutan sekali. Zo angstig is die Saya persoon. mau mati, saya kemana ini? Waar ga ik naartoe als ik dood ben? Tenang Pak, tenang. Ya. En zo is het. Kemudian saya tuntun dia untuk membaca ayat-ayat dan percaya sama Tuhan Yesus. En dan daarna lees ik een paar versen voor hem. Ya, karena dia bilang, saya ngelihat gelap semuanya, gelap. Want eerst zegt hij, ik zie ze alleen maar duisternis. Ada kayak malaikat maut mau Het is ambil saya. als de engels van de dood mij weg wil nemen. Terus kita berdoa. Dus wij hebben samen gebeden. Saya katakan, terima Tuhan Yesus dengan segenap hati, En sungguh-sungguh. ik This is zeg- your last chance, your last chance. Ontvang Jezus met heel je hart, want het is echt je laatste kans. Ya, dan puji Tuhan dia melakukan hal itu. En prijs de Heer. Ya, ketika dia melakukan hal itu, En als hij dat zegt, dia udah mulai tenang. Dia Ya. tenang dan is hij tot rust gekomen. dan dia ngelihat semua yang gelap itu hilang. En hij zag dat alle duisternis Saya weg bilang, is saya gegaan. bilang sama dia, Pak, saya pesan satu.
En zeg tegen hem, ik wil één ding vragen. Tuhan Yesus akan menjemput Bapak. Dat Jezus, als Jezus u afhaalt, Dan hanya Tuhan Yesuslah yang boleh menjemput Bapak. alleen Jezus mag u afhalen. Bapak hanya pergi dengan Tuhan Yesus. U gaat alleen met Jezus mee. Jangan nanti ada malaikat maut datang pakai bawa apa Ga niet met engelen mee. yang gelap-gelap gitu ya. Jangan mau. Dus ga niet met Tangking engelen dalam mee. nama Tuhan Yesus. Ga alleen met Jezus mee. Katakan saya milik Yesus. Want jij met hem alleen. Ya. Saya tinggalkan karena itu waktunya keluarga. Dus dat heb ik al gezegd. Ya. Waktu dalam perjalanan saya mendengar dia sudah. En Die zo bouwen Tuhan. is hij dan gered. Wow. Ya. Dan masih banyak cerita-cerita yang lain. Ya. Puji Tuhan, semuanya terima Tuhan Yesus. Gelukkig. Iedereen heeft Jezus aangenomen. Jangan kita bodoh. Doe dat niet. Niet Ya. Hidup ini cuma singkat saja. leef. Apakah itu hidup? Denk, wat is het leven? Siapa aku ini? Wie ben ik? Dari mana saya datang? Waar kom ik vandaan? Ngapain saya di sini? Wat doe ik hier? Kemana saya akan pergi? Waar ga ik naartoe? Tragedi dalam kehidupan. En dat leven, Tragedi dalam kehidupan. de tragedie van het leven, Itu bukan kematian. is niet de dood. Tapi tragedi dalam kehidupan. Maar de tragedie van het leven, Di mana kita tidak mengenal siapa pencipta kita. dat wij kennen wie onze schepper is. Dan kita mencoba untuk hidup dengan kekuatan kita sendiri. We gaan niet leven met je eigen kracht. Kita harus ketemu Tuhan Yesus. Wij hebben met Jezus. Kita harus percaya Allah itu ada. Wij moeten geloven dat God bestaat. Maka semua pertanyaan-pertanyaan itu akan dijawab dengan yakin dan mantap. En daarom zal deze vragen allemaal beantwoord worden. Haleluya. Halleluja. Kalau Bapak Ibu hari ini dibawa Tuhan pulang ke rumah, Als u vandaag door de Heer meegenomen wordt naar zijn thuis. bukan ke rumah ke Maastricht, ke Herlem, Ja, bukan, hemel. tapi ke rumah Bapak. Apakah Bapak Ibu siap? Bent u dan bereid? Bent u klaar ervoor? Jawab sendiri dalam. Siap apa enggak itu? Zijn jullie er klaar voor? Aduh. Yakin Maar weet er zeker van. kita akan kemana bersama. Weet Karena kita zeker punya waar je naartoe Yesus gaat. Kristus. Dat je meegaat met Jezus Christus. Amin. Mari kita Amin. bangkit berdiri. Laten we opstaan. Haleluya. Haleluya. Halleluja. Ada di sini yang belum yakin dan belum terima Tuhan Yesus. Zijn er hier personen die Jezus nog niet hebben ontvangen of nog niet zeker zijn van Jezus, van het geloof? Bisa habis ini bisa datang sama saya dan kita bisa berdoa untuk terima Kunnen Tuhan Yesus. hierna naar de dienst bij mij, bij Pastor Asjant komen Untuk yakinkan. om zo gebeden te worden, om een zekerheid te krijgen. Mari kita berdoa. Laten we voorbidden. Bapak, kami ucap syukur buat hari ini. Heer, ik dank u voor vandaag. Kami ada bukan karena kebetulan. Wij zijn hier niet toevallig. Kau yang memberikan kehidupan. U hebt het ons gemaakt. Engkaulah segala-galanya. U bent het. Kau pencipta kami Tuhan. U bent onze schepper. Dan biar kami bisa menjawab 4 pertanyaan penting ini dalam Dus kehidupan. waardoor wij ook die 4 belangrijke vragen kunnen Sehingga kami beantwoorden. tidak hidup sembarangan. Waardoor wij ook mogen leven. Kami hidup untuk tujuanmu. Leven voor het doel van Dan kami u. akan menyelesaikannya. Dat wij ook alles af kunnen maken. Kami datang dari Engkau. Wij komen tot u. Dan kami akan kembali kepada Engkau Tuhan. En om alle dingen, alle goede dingen, de beste voor u te doen. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Kau Jezus. sudah mati. Dank u Kau sudah wel. mati. En u bent gestorven. Dan menebus dosa-dosa kami. En ons heeft onze zonden verlost. Sehingga kami memperoleh hidup yang kekal. Waardoor wij het leven hebben ontvangen. Terima kasih buat hari ini Tuhan. Dank u wel, Heer, voor vandaag. Dalam nama Tuhan Yesus. In de naam van Jezus Kami ucap syukur dan berdoa. hebben we gedankt. Amin. Amin. Beri tepuk tangan buat Tuhan kita. Geef Hari Ibu ada yang spesial nih katanya. is iets speciaals met de moederdag.
Wij willen iets voor jullie doen, omdat Moederdag is speciaal. En straks ook, na de dienst, de vaders hebben gekookt. Dus, en het eten is gratis. Dus bapak-bapak yang masak ya. Pak Edi yang masak, Pak Max, sama Rico. Jadi nanti kita makan bersama, ya. Dan ada sedikit traktasi dari Ineke yang kemarin beberapa hari yang lalu berulang tahun. Cuci piring bapak-bapak juga. Iya, kami mau mempersembahkan beberapa lagu medley dan kami akan menari untuk Tuhan. Amin. Ya. Jadi Agak maju kami mau mempersembahkan ini juga untuk kalian dan untuk Tuhan. Iya, terima kasih. Kalau ada ibu-ibu juga yang mau join sama kami, silahkan maju ke depan. Ayo, Soskori. Yang lain, Tris. Tante Yeti, Oh, nggak usah nggak apa-apa, Tante Yenti, Nancy. Kak Katri. Ayo silahkan, Katrin, semua yang silahkan. Kalau yang mau join, silahkan maju ke depan. Jangan malu-malu ya. Pak Max. Siapa yang bisa nyanyi, ikut nyanyi ya. Yesus kekasih jiwaku, sungguh percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, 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 puji Tuhan. Amin. Hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku
mededeling. Alle moeders gefeliciteerd. Vandaag is Moederdag. En volgende week, 8 mei, is... vandaag 8 mei is Moederdag. Volgende week, 15 mei, hebben we een celgroep en daarna een bidston om 2 uur. Maandag 16 mei is een bijbelstudie om 7 uur van pastoor Jen. En dat is voor de calling, diegenen die dit nog niet hebben afgemaakt. De volgende zondagdienst is op 22 mei, 2 weken hierna, om 2 uur in deze kerk. Dus volgende week, 15 mei, is dan een celgroep en een bidston. Dat is net ook al gezegd. Zondag 12 juni hebben we een jubileum van deze kerk. En het is graag de inschrijving in verband met de consumptie. Tussen 8 mei, dus vandaag, tot en met 29 mei kunnen jullie inschrijven voor deze festiviteit. En iedereen is natuurlijk hiervoor welkom. Vaderdag op 19 juni, de derde zondag van de maand juni. Dus voor vader is het gratis eten, voor de moeders van de ook gratis. Bijeenkomst, wij moeten bijeenkomen om 11 uur in deze kerk. Want om 12 uur gaan wij vertrekken naar een restaurant. Zo, verrassing. Gratis. Voor vader ya. Alleen voor vader. Alleen de vaders, denk ik. Gratis ya, voor vader gratis. Huh? Goed. Dus 12 augustus, wat is dat? Een encounter. We hebben een encounter. Een 12 augustus en 13 augustus. Vrijdag de 12e om 6 uur tot 10 uur, denk ik. En de 13e van 9 tot half 8. Bijdrage voor deze encounter is €20. En graag melden bij zuster Wiwin. Die is hier ergens. Ja. Verjaardagen. Er is mooie vertrouwdagen geweest van Eddie en Ernie Muller. Ze zijn 19 jaar getrouwd. Eddie, gefeliciteerd. John en Licia, die zijn er niet. Zijn, weet je hoeveel jaren ze getrouwd zijn, maar nu extra een diamantenbruiloft van tante Ellie en haar man Charles. Halleluja. 5 mei geleden, afgelopen 5 mei. 16 Gefeliciteerd jaar. Ellie. Ja. En dan de jarigen. Wim is jarig geweest. Catharina, die zit... Wim Sprong. Tweede. Oh, Wim Sprong. Wim Sprong staat erop. Wim Sprong is jarig geweest. En de Catharina Blijsen is ook jarig geweest. Mag geen naam, mag geen datum of de jaartal noemen. Sascha. Wie is Sascha? Muller. Zo daarachter. En Angel. Angel, die is zo nu ook niet hier. Nee. Gefeliciteerd iedereen. Dan gaan we nu de offer bij elkaar halen. En de vraag, gaan we eens voor bidden. Vader in de hemel, ik dank u Vader dat u zo goed bent voor ons. Dat u ons zoveel gegeven hebt. Dat we nu zelfs dit gebouw hebben. Vader, we moeten nog heel veel doen, Vader. En daarom vragen we een offer van iedereen. Zegen degene die dit zal geven, Vader. Zegen de handen. En dat wij ook zo kunnen krijgen. En dat wij zelf niet veel kunnen geven. Dat is een kleinigheid, maar met uw handen zijn die kleine dingetjes heel groot. Ik dank u al, Vader, dat we met die kleine offer van ons grote dingen kunnen doen in deze kerk. Dank u wel, in de naam van Jezus. Amen. Dan vraag ik de asjes om de offer op te halen.
Saya minta Pastor Asyan untuk mendoakan para ibu-ibu semua. Haleluya. Kita mau berdoa buat ibu-ibu ya. Dan saya minta kita rentangkan tangan kita. Bapa dalam surga, kami ucap syukur. Mereka adalah the real hero dalam kehidupan kami ini, Tuhan Yesus. Terima kasih Kau sudah mengirimkan mereka dalam kehidupan kami, Tuhan. Mereka yang menunjukkan kasih, mengajar pada kami apa itu kasih yang sesungguhnya. Mereka juga mempraktekkan Tuhan. Mereka memelihara kami Tuhan tanpa mengenal lelah, Tuhan Yesus. Tanpa pamrih, tanpa meminta balas budi. Tapi mereka lakukan dari hati, dari kasih mereka ya Bapa. Seringkali Tuhan mereka disalah mengerti. Seringkali mereka letih, mereka capek Tuhan. Dan tidak ada satu orang pun yang mengerti mereka. Tuhan, hamba-Mu berdoa saat ini Tuhan. Agar Engkau yang menghibur, menguatkan mereka ya Bapa. Terutama pada saat-saat ini Tuhan Yesus. Kau yang tahu apa yang menjadi pergumulan mereka ya Bapa. Tuhan, Tangan-Mu bekerja saat ini Bapak. Kuatkan mereka ya Bapak. Di dalam nama Yesus ingatkan mereka Tuhan. Setiap doa, setiap jeripaya apa yang mereka tabur itu tidak sia-sia Tuhan. Itu akan Engkau tumbuhkan. Kau akan beri upah pada mereka ya Bapa. Terima kasih Tuhan buat para ibu Tuhan Yesus. Mereka benar-benar Tuhan menjadi hero, menjadi penopang dalam kehidupan kami. Kami berkati mereka di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Kita sekalian menutup ibadah kita. Mari kita angkat tangan kita. Terimalah berkat daripada Allah Bapa dan kasih dalam Yesus Kristus anaknya. Dan persekutuan dalam Roh Kudus menyertai kita mulai hari ini sampai Maranatha, sampai Yesus datang kedua kalinya. Kami terima berkat ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Amin. Terima kasih buat jasanya dan luar biasa. Sayang disayang, aku disayang Tuhan.